Бу күннэргэ Орто Халыма куоратыгар 12 үөрэнээччи Россия гражданинын туоһулуур сүрүн докумуонун тутта. Пааспары туттарыы үөрүүлээх тэрээһинигэр Александра Хабычарова сырытта. Гимназия ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ үс дьүөгэлиилэр Россия гражданинын туоһулуур сүрүн докумуоннарын аан бастаан илиилэригэр ылан долгуйан тураллар. Үчүгэйдик үөрэнэбит. Сотору тохсус кылааска киирэбит уонна ГИА туттарыахтаахпыт. 14-пүтүн туолан паспорбытын ылан наһаа үөрдүбүт. Дьүөгэлиилэри тэҥэ 14 саастарын туолбут Орто Халыма куорат аҕыс олохтооҕо эмиэ бу күн паспордарын үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттулар. Паспорт гражданина Российской Федерации вручается Бекреневу Георгию Егоровичу. Үөрэхтээх, ситиһиилээх, дойдубутугар бэриниилээх дьон буола улаатыахпыт. Маннык пааспардарын ылбыт Россия гражданиннарын мэктиэ тылларынан бу үөрүүлээх күн түмүктэннэ. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.